Umkhirmi habar polling station pli araratum adu ya hoy kisunga phuthak armung kachireng kapado. KSA Phulonia Roatum Center Denkimo Klamalong Kapangthirasai Kiklem. Rongagora ahabar men kathar arong atobar kahinupar pigajok rongara toan tobar kasema thurpa. Kardom binikar benglong life prime tama berta longpen nilisami Julie Bepi laben pinike chengsia berta nali tuma phanak vanpi lake sonthom akima phuthak nang papleng pipe pulote kewangji arni election ke do ana longta vote pipe pusi umkhirmi ahabar ke do polling station pli araratum sarkar aphan ke therpon Lakha Sirkep Amreng constituency Kaparlo Jirikindeng Ahithiben kilometer inkora pho anbak kahelo Umkhirmi ahabar kido Umkhirmi Mokoilum Wanpung Lapen Muthade La polling station Chingrum Rapetsi Pini Preni Phai Inkoi Arni Adui Ahoy Kapaching Turponjia Phan Akimang Padu Ponsi Rat Thurpak Armu Kachirenga Sai Padu Ponsi Kachethan Chimuramai Sitami Padupong Ahoy kaching thuramai amai phu Rodrick Timon dunmai phu Drestarwell Ingti lapen kongchunbang Jo strong hangatum chelang rapet pen kachari pona mayalong ke ongdung lo kachari asong atumta chetong dunsi mai RDP du Labangso mayalong jasemen aduya hoy ki dwara tumaphan Prabjin pen kaching thurabar sai ki biponja phutha lapen Assam mate Karbi Anglong district pen Meghalaya state ahoyalong kapang thektang ahoyalong Prabjin pen kithir thip kachapang thek anujok Mukro along border outpost Aboha Selamangji Lapen Khatkhasla along Prabjin pen police station nang Selam Piponang Jipu akemang phutaksi mai along Kachingwai RDP pon Alang lituma kemanga teng Prabjin pen pachon pipon pi pudote kebangji election kedo anke Umkhirmi ahabar along kedo polling station pli araratumke vote pithek theputa mai kapado ponahut lapen armu kachijeng kapado ponahut kehang kataram padopong Ulatang te nelitum polling clearat atum put pi tek tek pu ilitum simetang tanglo Labang so simeke ilitum ke kitherjot tu jeplang nang nedon marli tu Today we are Kaching Thoramai had organized rally cum public meeting in demands of three things. The first thing is pillar should be at the demarcated boundaries. Lake nil jopan kicak lake khatkasla long nil jopan hana nang yipu lake alang ni ema sida kicak tikang lo la penalang li nil jopan putlang jong sila chiklui jon sitte nil tum hanang pitang the plote nil tum nang tum rara phan kicak tikang lo la chiklui yong bo Jirikindeng pen Samsung Ingti Karbing Long Live Phuloni Center Denkimo Aklamalong Non Hejong Kaparuponji Ingdeng Inkoraner Camp Journal Karbi Youth Festival of Harman Pini KSA Phuloni Roatum Kapangthirasai Keklempo Aninkan Wang Ason Thak Thaksi Piningkan Let Hota Kona Asotum Durga Puja Katalona Horpache Tondronsi KSS Arotin Mate Ahawartin Alongta Ingdeng Inkoraner Camp Journal Karbi Youth Festival Kapaduponji Aphan Jesik Chedang Tangkai Kailo Piningkana bangke kopai ke langnu corona akeso awur ke dokoga joini kedam tangan ingkana son thotke alir acham kavide jiangri ajar non methang jutanga bangke chepang bonangni lapen pathir ponangji poajok amen chotpen pusitami katalon ponjia phan KSS Phulonia rotumta chesik dunang langlo Aningkan wang katalona dim center Denkimo aklamalongsi peningkanta talon ponpon Lasoa joini pini KSA Phulonia rotum Denkimo aklamalong kapangthirasai claim damsi methang jutang jobat kaching honang thek chepaklang damlo
Laswa hut KSA Phuloni aro amai phu Raju Ronghang kaningjia tengke aning kanbang setami nilitum Phuloni KSA aro hinpen sai cherabdun bom lake jasemet nilitum karbia jutang jubat kachinghon lapen jutang asonga tumaphan ning kachethia joini si nilitum cherab chitudum bom posi ningje bom nilitum karbilo charlia song dak Phuloni aro ben bangke aning kanbang stala bangso karbisonim so ronga jialong labang so ronga ji aprang bang nilitum kai ke dame sai ge cherabdun la pusona asai ge nilitum deng ponver la se peneng le thos tame aning kan bang sona thak labang so arni sivet labang so ronga ji ka talon pon apor hotsita nilitum jasimet ka cherap nilitum labang so ga cherap ning theklong lapan karbi jutang song phani tum ning ge the lapan ka cherabdun kang tung labang so ke matha ben seni tum pini le thos tame Phuloni karbilo charlia song aro pen bangke nilitum labang so adim nang pang thirlo Halapu KSS Phuloni aro akongchun bang jirjar sing narahin pen kachepati ji asonamo rar phan mate aterang tin atuma phan kapachinia tengke aterang tin atumta inut nutsi ke kan kilun setami chepati ponun choji lapen kacheto dunji arada tumta ke do atak ji binangji anghwa dip dolap nangji lapen ri kachar samadim KSS atumpen biponji lasi kachepati dunji abang phu bang phi lapen kelang dunji arada tumta richar sam 8 pensi lut nangji amai matei kises unit thon pingkhat dun do aning kan wang sonok thak unit kache tu bangke COVID-19 labang so protocol la central government pen ka pingkhat kapate pe ka sonman rejia potsi peneng bang labang so COVID-19 labang so ron kapathik tang aphan patte pek pepin pen a unitin phan bang pho se hang chot la pen la bang pho ga ke hang ang pong si kachipati son si do sot po kachipati son bang ke lun sampung hala da la son si ping khadun lo ho pinso tame alo so tame la pen te ke klang tang alun la pen te mane abang phu mane bang phi terang phane bang tum si trek ka se silam tang do pulo tang the la bang so trek pen se tame chipati long pusi penengkan si phan ke nilutum ping khat lo Komadne Jongsi bangso ZKYF nangkilang dunjia hut anghwa dip awi pulote Phuloni KSS aro tumpen anghwa dip setami ron ponji pusi Phuloni KSS akongchun bang jirjar sing narahin pen pherang kiang no thanba chini pon Phuloni pen dirchona rongpi karbeng long live tangte no malom so dihina mo phan bir tang tonic sina Humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adung. Dihina mo piputhot birta arju thilona Lakhakret Roxy Socheng Dhenta constituency ang kangarlo Rongagora men kathar araratum methang arong kacherenga towar akele kahengnu kilit parpika jok raratum towar kaselam thurpa Rongagora pen kilometer ner kep kahilo men kathara rong pen bali jurian kacheleng PWD atowar kahinu kilit parpika jok rongarat thurpaksi PWD atowar selam nang koklo Bangso PWD atowar kahingno lake non head non ding pen karilu kiramtang ningkan krip hopen bangso atowar kahingno lapen rat der atum chot karilo sarkar atum anta thekpon longlo bangso PWD atowar jong hele hengno seta bang pharuner kep so se arara tuma bangki bangso atowar pensi cheleng nang bomlo
bonta madu sorkar le KAC along chari ponseta bangso atowar kaselam jia phan sai dengpon pe bangso phuthak KAC EM kacherong pipi lapen habar kehat MLA Joyram Inglenga phansetami pinpuralo pajiudunlo bonta nonpu anta bangso atowar kaselam jia phan RD kipi ponawe Kili gahura bangke nitum haider lote dolong towarta nangselam pipo posi lamchak chipi tekang pusi roharara tumpen pherangke athengno ningje pon humri lo meeting ra pa dolo asiri jo ni lai ji chuning ri dolo to wa la pe hala ni tum ke cheling hala lang hoi parai du tum jo dolong ta ni chang dolo la se lang ni tha kang le la ke ni tum kran po pusi cha la pe si ako ni tum hala ri so ni dok ko lu la si lang ni chang lo ni tum no si mo ha ja la di pu te to wa ka do ga dang ni buna ti Nitum sitame bang ason towar ke mesen along chileng duning tungdu lapen bangso school college along chari duning tungdu lapen nituma phanta nanglang pona sonte pusi nitum ta matha pon Polmai tum ke Charlie stame tum paprang duning tungduk lapen tum ke Charlie amos stame tum stame college program along stame tum ke Charlie duning tungduk Bangso phuthak KAC EM MLA atum rongagora amai kapado hut aphong towara phuthak chuning rialo palidunlu seta pinirni anta anu chewar bangbelan lasirara tum akisung pen chepajok jiaphan chingrum si bang pharo sose araratum towar kaselamasai klemponlo Puthot KAC EM kacherong pipi MLA Joyram Ingleng alangli tuma phan chuning ri thule thodlo prabjin pen lahaya kisung pen nangkipa jogja phan puta rat pen kachuning ri padoponthu Ngana ningkan pen lolo pusan homoisa nitum desi koi towar ka hinu jok nitum kisung phopik lo kisung de pholo pusan lo kumane keso emergency pustame nitum chachong honang nang ason sai nitum kai ta chek konong lo rongmong we pen lopsing terang karbeng long live Nijang Karbi Anglong Rongkhang Habar Hanlokrok Mini Stadium Pathua Klamalong Pator Hem Kathar Hem Lapen Ingleng Hem Don Thom Chilangsi Karlitang Ahema Soratum Amen Pen Kibipon Football Kapatu Kachepate Semi Final Angdeng Kapatu Ingsamjin Pen Kapachunpo Han Lokrok Sports Club atum patir PC kedamtang preni final cap arni pen kapang chengpon bangso kapathu kachepate preni phaing koi arni semi final kijut siangdeng kapathu pajutpanlo Han Lokrok Sports Club amaipu Agustin Timong Kongchun bang Bhaitiram Hansela pen Bidisar Mohon Patoratum kachepatir pipon pen labangso football kibiponalo semi final kijut si angdeng lake RAYF FC pen tumpreng FC atumang bongsi pathuponlo Kapathu ke chengsi angkong ahut tumpreng FC atum RAYF FC atum aphan gol hini thaplo lapen puthot angkong kapathu ahutta tumpreng FC atum gol hini thapsi pangrum pet gol pli thaplo halapu RAYF FC atum ke gol hini ben kachitudun unajok tumpreng FC atum gol hini pen haidatlo semi final ki jutsi angdeng kapathu along alohia man pen dongkamukam higher secondary school principal Sojol Sorongsa Rupa Chithi High School Principal Khukha Pator Han Lokrok Pathua Club Kaselam Cheng Abang Tuatu SGB Joysing Bay Roneswar Kathar Ahina Bordoloi Hridoy Bathari Bapuram Kro Anondoram Tiso Hiru Bathari Lapen Mones Barmana Tumpen Danglok Ongdung Manpeng Kidotum Chetongdon Tumpreng FC Pen Rongjamir FC Atum Angbong Angdung Kiti Pathuponpo Sadgaung Pen Vicky Bay Karbeng Long Live Tang Tibini Prime Time Bertage Lapon Sikang Toniklo Dome Thakme Kurwang 2